Качественный отдых за границей с турфирмой «Нева». Наш адрес – город Якутск, улица Ярославского, дом 19, телефон 707 084. Турфирма «Нева». Всегда удачный выбор. 2013 саатыр Хунтар манна бүтүн Саха сирэ Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс это кыс это уол бары биир сол Айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол Республика сэттэ улууһуттан сэттэ холостой кыргыттар, сэттэ холостой эр бэртэрэ сэттэ күн Сунтаар айылҕатыгар күрэстэспиттэрэ бэһис күнэ үүннэ. Хороҕо хонор түүннэригэр кыттааччылар сарсыарданан ардахха баттаттылар. Ардаҕынан тургутууну айылҕа бэйэтэ бэлэмнээтэ диэххэ сөп. Таҥастара-саптара бүтүннүү сытыйда. Ол эрэн кыттааччылар настырыанньалара өрө көтөҕүллүүлээх, кинилэри эмиэ саҥа сир күүтэр. Сүрүн бириискэ Меркурий турфирматтан икки киһиэхэ Таилаҥҥа диэри путевкаҕа отой аҕыйах бириэмэ хаалла. Ааспыт биэриигэ төрдүс күммүтүгэр Элгээйи сириттэн Хоро нэһилиэгэр дылы 29 градустаах куйааска сатыы хааман тиийбиппит. Ону таһынан Уйкалаах сириттэн 10 бедре отон ылбыппыт. Онтон бүгүн бэһис күммүтүгэр тыа хаһаайыстыбатын өрө тутар Күндэйи нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Ол иһин кыттааччыларбытын тыа дьонун үлэтигэр-хамнаһыгар сыһыарыахпыт. Уолаттар Лааһараптар дьиэ кэргэттэригэр от охсон көмөлөһүөхтэрэ, онтон кыргыттар түөт сайылык түөттүүр ыамыгар күүс-көмө буолуохтара. Онон бүгүҥҥү биэриигэ саха сүрүн дьарыга от оттооһун оройтон тутуллуоҕа уонна саха сүрүн аһа үрүҥ илгэлээх үүт хороҕор муостаахтан ыаныаҕа. Проекка 14 кыттааччы баар. Рудольф Спиридонов, 25 саастаах, айылҕа харыстабылын үлэһитэ, Дьокуускай куорат. Андрей Захаров, 26 саастаах, охрана үлэһитэ, Сунтаар. Сергей Григорьев, 25 саастаах, Бүлүү улууһа. Калистрат Григорьев, 26 саастаах, суоппар, Дьокуускай куорат. Тимуджин Герасимов, 20 саастаах, охрана үлэһитэ, Уус Алдан. Александр Иванов, 19 саастаах, студент, Мирнэй. Михаил Петров, 25 саастаах, студент, Дьокуускай. Анастасия Соломонова, 21 саастаах, студентка, Хаҥалас улууһа. Нария Филиппова, 21 саастаах, студентка, Сунтаар улууһа. Ульяна Собакина, 21 саастаах, студентка, Таатта улууһа. Ирина Кузьмина, сүрбэ саастаах студентка, Таатта улууһа. Анастасия Иванова, сүрбэкки саастаах студентка, Миннэй куорат. Күннэй Яковлева, сүрбэ саастаах студентка, Сунтаар улууһа. Тамара Иннокентьева, сүрбэ биир саастаах студентка, Сунтаар улууһа. Төһө да бүгүн ардах ибирдии турдар кыттааччылар от охсорго бэлэмнэр. Күндэйилэр ыччаттарга көнө ходуһаны буолбакка уу отун оҕустарарга бэлэмнээбиттэр. Хайа баҕарар кыайыы эрэйдээхтик, мускуурдаахтык кэлэр бу да сырыыга кыттааччыларга судургу түһүмэх буолбата. Саха өссө биир сүрүн дьарыга оттооһун. Саха киһитэ сайынын оттоон, хороҕор муостааҕын хааччыйдаҕына кыстыгы туоруур. Ол курдук бүгүн сэттэ кыттааччы уолаттарбыт от охсон эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Бэлэмин хинүшэ диэххэ сөп киирбит куһаҕана хомотор ол да буоллар буоллаҕына оттон хаһан эрэ охсуһар дьуутум ол иһин билигин бааллаҕына үс иһигэр киириэм дии саныыбын тоҕо диэн били улахан аҥар быта куотаҕа эбит Андрей эрэ куут ол иһин Андрей эмиэ бастыыра буолуо билэрбит курдук онтон мин кини кэннэ кэлэ сатыаҕым төһө кыылларынан түһүнэҥ ааһыйам төһө кыах баарына нэһиилэ Сардана муннунан бүттүбүт, батарей чаһабы отохсоммутуттан наконец-то бүттэ диэххэ сөптөн. Дах ыарахан ууну тэпсэһэрдэн туппаалбыт. Туппаалбытын охсор. Окор окор бириэмэ нормально уһун эбит. Ваша хиннэмэк олустум. Так, ото карытым урут оттуур этим. Дьиэ көрдьөн. Үс сыла болду окко үйренмитим. Мин кыра сылдьан иктээн оххорут. Уонна хаҥарды бастыгын оҕустун яхтар. Хатаннай. Уулаахпаан ол ууну үөһэнэн оххохтаан ууну кытта бирге киһи тургаммаат, ойын тургаммаат ойын. А, то от охсоонугар главное выносливость надо было. Выносливость это еще булуон надо. Ол кыжаас эм инне дире Уйыңын бара тур. Каһсар билетен дыхание хылнана бара туруктаах инде. Кири-кири Сорох уолаттар хотуурдарын хайа да өттүттэн тутуохтарын билбэттэр эбит. Кыргыттар төһө да бу күрэххэ кыттыбаттарын иһин от охсооччу уолаттарыгар олус ыалдьаллар, долгуйаллар, аттыларыгар тураллар, сылайбыкка-элэйбиккэ үүттээх чэй аҕалан биэрэллэр. Хаачыстыбатын көрөбүт диэбиттэригэр сорох кыргыттар илиинэн оту үргээтилэр. Бу түһүмэххэ хамаандалар биир сомоҕо буолбуттара кыайыыга дьулуурдара көһүннэ. Мин парым Калистрат, кини ула бастакытын охсор, ону охсуутун үчүгэй диэн аатым. Ону дьэ бастыыр үнүүт, Мин напарнигым Миша, эми маҥнайгытын оҕуста. Наһаа үчүгэйим диир. Маҥнайгыт бастакытын оҕуста диэтэ. Хаста Конечно, конечно, всех Мин түмүрдьүнү бастаан хотууртуон көрдө онно. Я таким нахался, оҕуста. Мой напарник Александр, и он очень хорошо справился, я так думаю, что с работой. И он, конечно же, самый лучший напарник. Менин напарнигым Рудольф, бастакытын эмиэ хайаата. Кимтэн да хаалсыбата диэн буолбата. Хаал хайаатаҕа дии. Табыллыбатах буллаа киниэхэ үүн баҕарда күнэ табыллыбатах Туох туох баар результат баар короче охсулуу тутта. Хэпчиби балтараа чаас устата от охсон уолаттарбыт бүттүлэр. Ону иһиттэрэн бастакы миэстэни ылла Рудольф Понятно. Хэпчиблин тылы өһү биэриэхпин баҕарабын биһиги эксперпытыгар ол курдук Олимпий Валерьевичка. Эһиги билигин хайдах хаачыстыбалаах уонна туох ханнык үлэлээбиккитин иһитиннэриэҕэ. Дьэрэ, оттон балтараа чааска уолаттар ким кыахтааҕынан, ким хатабыллааҕынан отоҕустулар. Сразу миэстэни этэр буоллахха, эттис миэстэ таһаҕалыахпыт, эттис миэстэни ылла Рудольф. Биир балл. Алтыс миэстэни ылла Миша. Бэһис миэстэ Сергей. Төрдүс миэстэ Калистрат. Үһүс бочуоттаах миэстэни ылла Саша. Иккис бочуоттаах миэстэ Тимофей. Уонна оттон дьэ кылбар охсуутунан, кыайыыга дьулуурунан бастакы миэстэни ылла Андрей. Дохсута сыаха. Уонна буоллаата бу манна охсооһуну көрдүбүт. Уонна главный тугу отохсуллубута диэн өссө туох ба пол победы кыайаҥаара главное ыраас буолуохтаах самое главное ыраас буолуохтаах качествота качествота иннэ диэн ото бу манна мөккүөрдээх туохха бу кимиэхэ Саша уонна бу калистрат туохтарыгар кинилэр калистрат холобур элбэх оккубут кынан баран качествота бу Саша таара аҕыйах буолан бу Саша үһүс буолла ким калистрат төрдүс буолла кэлин өттүгэр эмиэ үчүгэйдик качестволаахтык окуоххана түргэнник качестволаахтык От охсулунна, билигин отууга отчуттары аһалык мааныта күүтэр. Салгыы Каакамаар сайылыкка айаннаатыбыт, суолбут баҕа батыллар бадараана. Манна сайылык үлэһиттэригэр анаан саҥа дьиэ баар эбит, хата бүгүн тэрийээччилэр дьиэҕэ хонор буоллубут диэн үөрүүбүт муҥура суох. Үрүҥ илгэни үрүлүтэр үүттүгэннээх сайылыкка киэһээҥҥи ыам кэмэ үүннэ. Бу манна Каакамаара сайылыкка отуттан тахса ынах ыанар. Манна кыргыттарбыт киэһээҥҥи ыам күрэҕэр бэйэлэрин холонон көрүөхтэрэ. Күрэхпитин Күндэйи нэһилиэгин олохтооҕо Сырдык аартык кооператив үлэһитэ Надежда Егорова сыаналыаҕа. Чэ бастатан туран Надежда күрэхпитигэр киириэхпитин иннинэ ото бу ынах сүөһү бэйэтэ оттон киһи курдук туспа майгылаах, силигилээх дииллэр. Ону кырдьык оннук дуо? Оннук буолар бу. Ынах чуумпуну сөбүлүүр, спокойно олорон ыахха наада. Ынаҕы имэрийэ сылдьыахха, оччо элбэх үүттээх буолар ини курдук буолар. Ото бу күрэхпитигэр бэлэмнээбит ынахтаргыт бээлэри майгылара, сигилэлэрэ хайдаҕай бу оҕолорбут ону ордук кыргыттарбыт Биһи бу кыргыттарга хаамай үчүгэй ынахтарбытын хааллардыбыт. Онно оттон бээлэрэ олорон ыан киирэн бараннар. Күрэхпитин саҕалыахпыт иннинэ күрэх быраабылатын билиһиннэрэбин. Эһиги 15 мүнүүтэ иһигэр бу бэриллибит ынахтары ыахтааххыт. Ону ким төһөнү ыабытынан көрөбүт уонна бааллары эмиэ оннук туруорабыт. Наһаа аймаммакка атыыгыт, бастаан ынахтары кыаһылыыгыт, онтон хиннилэрин хууйаҕыт, еще ырааскына. Ага, хастадааны мачаккатын хууйа хууйаҕыт, онтон уже ыан олорон ыан киирэн барар. 15 минут иһэрийбит. Сайылыкка ыанньыксыттар ынахтары анал аппаратынан ыыллар, ол эрэн бүгүн кыргыттар ынахтары илиилэринэн ыан көрдөрүөхтэрэ. Чэ биир да пробалаан көрбүтүм, биир да тардан көрбүтүм. Оны түргэн эрдэ хайырдетим нахтар да хыттар да билээппин онно үрүҥ аһы сиэбэппин бэйэм. Инньэ гынан мунтан хайыхпына командам туһугар миэстэлэһэр туһугар диэмин Мишам кэлэн хата поддержкалаан айбайда. Бастаан сразу вообще специалист курдук. Бар хөҕөллөр дояркалар игин. Бастакыҥ дайын, аха Ой, ныр крутой, вообще, өтө крутой да крутой мегалар ана алай Той я хатын хаамышы нөхтүөс дииллэрэ. Ата баары тахайдах ханнык быһылаах. Шүй? Эмиэн төһө кытаанаҕый? Эмиэ кытаана, ат икки эмиэ кытаанах, икки эмиэ хымнаҕас курдук. Значит, я не знала, что я вообще забыла, что нужно помыть там, получается. Я спросила, смотрю, Настя берет тряпку, моет. А что, тряпку сейчас, где тряпку взять? Настя, дашь тряпку? Я еще, ну, завязала, получается, и там ноги там, короче, тряпку, тряпку мне Настя дала, там, вытирать давай. Потом ведро, Настя, у тебя ведро есть? У меня этот Сашка спрашивает, ведро на тут, я вообще забыла, блин, мне ведро он ну, дал, я села уже, Ой, и поставила, получается, как бы сперва на пол, а я, корова-то легается, у меня чуть молоко не пролилось, там, ну, хоть чуть-чуть, но все равно, как бы первое же молоко, а жалко, ну, как бы не было. Мне кричат, Настя, на ноги, между ног, между ног, я поставила между ног, давай, короче, все, все делать. А ты бэм уруккута хатыр буллаам Это как обычно. Олордуҥ онтон. Аамастаан туу кынныҥ. Кыһалаабатаҕым туойдахха ынахтары кыһалааччым. Төбөр бу хаттын ээ Хотон кыдьык кыһалааччым кыһына хайаабаппын. Онно сууйан барыатаам дии. Сууйан баран эмиэ кытаанах пайда олох. Например, билэ хатаабы кыргыттарга хаабыта буоллар, олоо дьэ билбэппин хайдах ол синаҕыылар. Хатыр буоламын дьэ кытаанах пай. Бастаан оппоспун кэлэн бастаан ол кыһылаабытым. Аны хамын ыга байан эстим улар. Онтон суй суяргым бутум оны тоха тряпка оҕата вообще барылаа ситтер. Ну тряпка тряпка сүүрэ сүүрэ жүдүм ол ситтердары. Онтон хергей булнаан бута. Онтон суян барамын но ыһатаабытым табыллыбата. Онтон уже оннук бүтүөр диэри 15 минут он жаабын оҕоломо будум. Куттанным билими куттанным аш куттан. Тимуржан оҕо буолла мен туран барых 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 маалар били хамсыыр ынагам. Аны оннан Тимуржан кэлip уоскут эй харана дип батах турар диде уоскутар. Ката уоскуйум кайнары биле онна чүй так. Ата били ки идите тух буолнады кытаана конечно бастык хагалаһанга Айка бит ата ки үөрнэ ага. Та ыамайта. Кыаһылаан сууйан хатан баран ыабытынан инникэй мииттэн хагалаан ыабытым. Инникэй миин бүтэрбит курдук санаммытыматтан баҕарды хайаабытаам буолу. Кэннин, конечно, бүтэрбитаам буолайыппын. Аамыстан аамыстан хайылларыгар эмиэ тэбиэлэммитэ. Ол, ну, типа, бүөлээн кээспитигин онто тукатын хайаттарбыппыт деген. Ити типа көннөрбүппүт, атаҕын онтон дальше ыалабытым, онтон где-то ити хас эрэ мүнүүтэ хаалбытын кэнниттэн иннитигэр киирэн устаадьыт ол онно хайаабыта ынаҕым аха соһуйан короче ылан ылан ыстан ааста вообще аны туохпун үүппүн хата тутан хаалбытым Дьиҥ үчүгэй быһылаҕын кыайнабатым быһылаҕын Биир икки эрэ тугун ыы олордум. Оны иккин кыайан кэлбэт үтэ. Ини бэйэм күс кырдыыппын да хайдахпын. Ону бэйэм бутаан маалигатын быһылаах олордум. Бутаан биэрэр хайдах. Түргэн ыгыы ханаада быһылаах наоборот. Очоҕун били күүскэ тардан түргэн кэтаххана били ынаҕын түргэн үүт биэрэр быһылаах пианалар им була эмиэ пианаламмыта даҕаны. Аны бу таамаа дигин олордум ну хайдах. Күрэх түмүктэнии аҕыйах мүнүүтэ хаалбытыгар Ира ынаҕын ыы олордоҕуна эмискэ ынаҕы күрүө нөҥүө ойдо. Бары да соһуйан хааллыбыт, кыыспыт куттанан сап-салабырас буолла, уолуйан хаалла. Хата үүтүн тохпото, ол иһин киниэхэ биир баалы эптибит. Уулаҕа отой атыҥыра сынах түбэспит, үүтүн көҥөнөн кыыска сүгүн ыаппата да, бэрсибэтэ да. Ыанньыксыттар көрдөһүүлэринэн Уулаҕа эмиэ биир баалы эптибит. Уля биир баал баалылла саамай аҕыйаҕа ыата. Отой куттана да олордо быһыылаах ынаҕыттан. Онно Настя манна саамай элбэх бааллаах, сэттэ баал. Барыларын анна барда. Күннэй алта баал ылла. Тамараҕа биэс баал. Ираҕа буоллаҕына ити биһиги операторбытын иһирдээбитинэн биир баалы эптибит. Ол иһин эн баалыҥ биэс буолла. Нарыйа үс баал. Уонна Настя иккиэн үстүү баал ыллыгыт. Сэттэ күн бырайыак кыттааччылара олох-дьаһах сайдыытыттан тэйбиттэрэ ыраатта, интернети, компьютера да суох бириэмэни туһалаахтык атаарыахха сөбүн биллибит диэн санааларын үллэстэллэр. Эт киһэлэйэр, сыа киһи сылайар кэмэ буолбут. Оларын эдэр дьон буолалларын быһыытынан дьээбэлэнэллэрэ хооболоноллоро ханна барыы? Эһигин барытын кэтэн көрөм туораптыммат да Мин жестоко көрөбүн, эн кинини симпатизируй. Жестоко, конечно, батыра Просто. Ира, микрофон бар, микрофон бар. Туту микрофонга хагара кур. Микрофон тутулду. Көрөөччүлэр истэхтэрин бааралар. Туох диэн эн кинини заколкалаах уолу. Кинини самурай курдук көрөн уол. Заколкалаах. Вот как мужчина, он тебя привлекает или нет? Саха сылгытын курдук ынырык характердаах кыыс бар. Бэйэтэ да уһун систаах кылгас атахтаах хана бар кини. Очоҕуна бу проекттан бу кыһы үүрэн ытэххэ. Кто голосует? А, барда, барда, бардым. Ким коластыры? Кинини хуаканарга? Мен. Мен. Булус барда бына чугастыы. Дьэ бу Эрги эн эн бу проекка кэлэҥҥин сүрдээх элбэхтик бэйэҕин көрдөрдүн, Саха сирэ эйигин уже көрөр, кэтиир, маныыр. Онтон бу Саха сирин көрөөччүлэрэ маннык боппуруоһу долгутар. Эн тиискин ханна сүтэрбиккин? Бу мин тииһим диэн адьахай дириҥ историялаах хэп. Туохтата Турцияттан барар история хэп. Түрк омуктар бу биһи өбүгэлэрбит буоллааччы. Короче, миигин оннук айбыттар. Кыра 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 быттан. Ата чэйин эттэххинэ тоҥ билис. Тохтора. Номнуо бэһис күммүт түмүктэннэ. Ол курдук биһиги Күндэйи нэһилиэгин К Камара диэн сайылыгар кэлэн олоробут уонна тобу оллоон орто оллоон тула олороммут бэйэбит күн түмүгүн таһаарабыт. Ото биһиги ыытааччылар дьиҥ эттэххэ сөхтүбүт диэн этиэххэ наада. Ол курдук бары от охсубат эбиттэр. Арай бу Андрей Кыйла ордук аатын ылбытча үс сыл ыннараа өттүттэн саҕалаан дьарыктанан барбыт эбит. Уонна то бу Саша Мирнэйгэ от охсуутугар иккис миэстэ буолбут, эрээри хомойуох иһин бастакы миэстэни дьахтар ылбыт диэбитиҥ да? Эдэр ыччаттарга кыттыбытым. Ону буоллаҕына эдэр ыччат диэн уонаҕа ыттан 35 сааһыгар дылы ол иһин ол хаастаах чүөчэ бастаабыта тоҕо диэн кини ылаайаччылары да мин кэллэ даҕаны аҕам хайдах от от оккорго көрдөрбүтэ да оннук табардаҕым Онон иннигинэн иккис миэстэ буолбут. Уля наһаа долгуйбут этэ. Олох аан бастакытын эмиэ ыыр быһыылаах. Уонна атаҕа олох титигирээн дэрэ санааҕын үллэһин. Мин эмиэ ыкыбатам ханнаҕына. Ата хааны биирдэ мэн аҕайахтардылаан көрбүтүм. Сатамматаҕа. Ол дьонум чугаһаппатахтара. Эдьиийим аччы үксүн. Миэхэ чугаһаппыттар. Өйдөөтүм. Онтон эн бу күрэхтэргэ, то бу күрэххэ холобура долгуйдуҥ дии? Ото долгуйбут буолаҥҥын, Бастаан уверенно куттаммыт да буолаҥҥын, аха, атаҕын титигирээбит буолуон сөп. Бастаан мин именно уверенно киирбитим аны та көрөн билэр буллам дии. Аны та техникатын билэр курдук санаабытым мында киирэн бараммытым да вообще ынаҕым хайаба дии, үтэ кэлбэ диин. Аны паникалаан киирэн барбытым бары русскотыһаан киирэн бардылар. Ото Сергей. Хайдах уоскутуоҥ этэй паникалыыр буоллаан, тоҕо уоскута сатаабатын кыыс? Уоскуппутум атытыһа дьүдүм дьэ. Дьон кини элбэх инди хатаабатам билэр этим. Дьон кини элбэх буола кытаат хайаан ис барыларын киэтэ инник курдук индия курдук уоскута хатаабытым. Уонна бу аттыбар баар дьон ынахтарын кыратык телебиигин хатаабытым. Мэйдээ хатаабытым мин диэххэ. Салгыы киириэхпин баҕарабын Настяҕа. Хэп. Ол курдук мин биһи көрдөхпүт аайы куруутун Настя ас астыыр, Настя аһа, ол эбэтэр мама Тереза диэн ааттаабыттар. Кинини кыыс курдук көрбөт эбиттэр, мама курдук көрөллөр эбит, сааһырдыбыттар аҕай киһилэрин. Хэп. Итинник хиэттэнэн онтон тоҕо кыргыттар дьуһуурствоҕытыгар бэйэҕит уйуммакка Настяҕа сэлээннээһин баарый диэн боппуруоска дьэ баһаалыста. Бастатан туран буллаана мин көмөлөһөр булам дежурстволарга. Көмөлөһөллөрүн көмөлөһөллөр кыргыттар. Онтон уолаттарга буллаана уолаттар дежурстволарга көмөлөһөллөр, ол эрэн эбиитин Саша көмөлөһөр диэхпин баарабын. Кини этиитэ суох бэйэтэ костер оттор, например, туох иһин түптэ оҥорор ин диэбит курдук. Атын уолаттарга эттэххэ оҥорботтор. Ол ол эрэн эрэ тардыам этэ бэһээ Тимурджин дежурный этэ дии. Ону улаана этиитэ оһох кини оҥоруохтаа тыллаа дии. Ылан жестко поставилась да кини. Отон хим бир барыларыттан бары көмөлөһөллөрү бол хэп оны бэйэн дьуһурсуа хүүрэ дьахтах буллаан дии. Ону просто туохтаан этте бу. О этэр үчүгэй. Толаата бэйэтэ киһи быһыытынан сэлээннииригин майгылаах буолу. Ба баар болот дик. Баҕар ким эмин оннуор орай биһи дуйа кэдэспитим булу. Та кэтэһэбин диэри. Так. О, бутун эпиттерин кететен. Мин аны хөрөтү Настя сыа аңырды диэн атым. Атын оттар. Ата каһалык буһарарынан хайырынан молодец. Настя на той молодец тиин атак. Биини как будто би испитин тиэри туттан баран ол хытыр дьоннору куддаһаңаран таарды биитини. Ваш өйдөөтүм Оннук иһин диэбэтэ бусту. Андрей хыыс Ох би атын уолаттар диэн этэр. Би уолаттар барбыт Сергей, Рудик, Тимуджин, Хаска дааны бу Калик, Андрей. Мишка. Би О, эйигин көмөлөһөр диэбэтэ, ол иһин өһүргэнниҥ да. Көмөлөспөт Вот ох, диэбэтэ. мигин вот уопсайынан би барытын бирге олоробут онно Биһи бэйэбитигэр көмөлөһө сатыыр буолла. Биһи таахытыр дьоннору курдуйтан таардыҥ. Ол сыыһа диэн Көрө, аатым. ханаан иһиттибит уонна бу бу ситуацияҕа Настяны буруйдуур сыыһа диэн Онтон Ира аан бастаан бу Рудольфу таларгар той тас көрүҥүнэн таллым диэн билиммитиҥ. Онтон билигин төһө олоруйда ханаан? Аха. Күн-түүн өссө тупсан иһэр курдук буолбатах да. Оттон улахан күүстээх ону маны хатыыр игин курдук буллаа Киһи ото киһи аха киһи хараҕар быраҕыллар ол. Онтон онтон билигин хайдаҕый? Ол мнением бар да билигин оохту. 50-50. Биһонда биһонда. А так гына хайыхыны хатыыр буллаана хатыыр хатаабат булла хатаабат мен холобура Миэми хатаабат өрүттэрдээхпин кини эмиэ хатаабат өрүттэрдээх холобур миэми хатыыбын тугу эрэ кини эмиэ хатаабат э Тохтоо мин хатыыбын онно оһорох туохтара хатаабаппын курдук Онтон Рудольф аты ким Ира Мичээрэ Билигин даҕаны хайдаҕай үчүгэй да. Үчүгэй ба. Көрөргө үчүгэй ба. Киин настроениетын көтө. Хотулоҕолор бааран одохсайдьан мин ото хатаап нервинайдиимин холор хатаап буоллахпына. Ортотун ники кыдьык бырааҥа хаҥымыт Андрей этэр Юрий чакытаат туох баарынан ханаан түһэрмээн диир үчүгэй Көрө-көрө то үмчайдиирин көрөн күлэн ханаан. Аа, дьөрө дьөрө. То баар этэ Бар, молодец, хепкетер. Дигнер ки. Ки ханаан көтөҕөллөр ба. Блин, быраан баран хиргehellään барара тур киэхэтин. Кырдьык, күүстээх поддержка. Бу күн түмүгүнэн кыттааччылар уопсай баллара маннык. Рудольф уонна Ира 21 балл, Настя уонна Саша 24 балл, Тамара уонна Тимуджин 26 балл, Уля уонна Сергей 26 балл, Калистрат уонна Настя 29 балл, Күннэй уонна Миша 31 балл уонна Нариялаах Андрей 38 балл. 2013 саатыр жахыя Хунтарманна бүтүн саха сирэ Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс это кыс это уол бары бир сол Айылға күйсерге эн бэлэм бол Качественный отдых за границей с турфирмой «Нева». Наш адрес – город Якутск, улица Ярославского, дом 19, телефон 707 084. Турфирма «Нева». Всегда удачный выбор. 2013 саатыр дьахыйа Һунтаар манна бүтүн Саха сирэ Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс Сэттэ кыыс сэттэ уол бары биир суол Айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол Бэлэм бол охторго бэлэм бол барытыгар Эн уонна күрэх икки ардыгытыгар Айылҕа оҕото болаҥын алтыс бэйэҥ сана күүнэн Эн дьоҥҥо бэрис доҕордоһуу түмсүү биир ньыгыл табыс Калик бар онно истэҕин табарыс Эн мичэриҥ мехэ болар хоттуу Түүннэри көстөр тула мустуу Сэттэ араас улустан онно бары биир сыллаах бары хоторго.